Con este poquito de banano te voy a enseñar a hacer este delicioso postre que se parece a un sneaker. Ven a ver. Róbate un banano maduro de la mata del vecino y aplástalo muy bien. Agrégale un yogur natural o griego, seguido de una cucharadita de mantequilla de maní. Esto es para complacer su antojito de dulce y que la ropa de diciembre te quede buena. Ponle maní tostado por encima para la crocancia. Y ahora el toque final, chocolate derretido por encima. Acomódalo como tú puedas y llévalo al refrigerador por 1 hora. Y míralo ahí, sencillo, sabroso y fit. Te aseguro que cuando lo pruebes ni cuenta te darás que estás a dieta. Comparte esta receta con tu prima que se inscribió al gimnasio. Guarda la receta, dale like y hablamos ahora.